swiv lansman sant lekout, oubyen nou kapab dir li sant dakey de La Rosière, sa lannen in ganny relanse. E zisteman, se sa ki nou pou koz en pti pe lo la ozordi bomaten, nou kapab dir li en nouvo lavi, e osi nou kapab dir trying to make a difference. Kwa sa, ki motiv par deryer sa? Byensir, se topik ki nou pou aborde ozordi dan topik konversasyon. E mon de envite ki nou zwenn mwan la ozordi bomaten, nou annan Sister Alice Vivien. Sister, bonzour. Bonzour. Koman sa va? Sa va byen, wi. En pti pe lafreser, nou swet bomaten ou'n nabou leve. Wi. Pa fer ou nanryen sa, abitye lev granmaten. Bon, non, non. Ozordi mon'n lev en pe pli boner, pli boner. 5 er. 5 er, sa ve dir ki ler ou leve, 6 er? 6 er mwen le kar. 6 er mwen le kar, sa ve dir en pti pe letan. En pti pe letan, wi. Pli boner ki dabitid. Mon ti fer atansyon, bis vini apre, mon pran, gate pa ankor ouver. E Sister, ozordi bomaten, i ganny akonpannyen par Madanm Bella Anderson. Bella, bonzour. Bonzour, Carole. Koman ou sa va? Tre byen, mersi. Byen fer wikenn? A wi, ase byen. Ou osi ou en dimoun granmaten oubyen ou en dimoun ki lev pli tar? Non, pa ditou. Pa ditou. Lontan ki mon ti en dimoun granmaten, konmela non. Konmsi la, sa ler ou ti pou lo lili la? Sa ler mon ti ankor pe vire tournen, pe deside si mon pou leve. Ankor pe vire, bon. A, se en pti resepsyon ozordi. Ozordi, wi. E zisteman, zot la, akoz nou ti pe koze oparavan ansanm avek Dinaz pour CAR, oubyen sant dakey de La Rosière, parey nou kapab konnen, son relansman ti le 3 me sa lannen. Annou koz en pti pe lo la, akoz sa lansman e ki motiv par deryer sa sant lekout? Konnen, mon krwar parski CAR i egzis depi 2009 apepre, sa fer en bon dizenn lannen. E nou ti'n bezwen arete parski pour de rezon COVID, etsetera. E nou'n santi ki ladrog pa'n arete. E nou santi nou devwar konmsi ki nou bezwen rekomanse. Me selman vwar de kel mannyer nou pou rekomanse. Petet pa menm mannyer kot nou ti annan en rezidansyel, nou va komans li par en akey sirtou, akey sirtou an sware, e apre nou va vwar le fitir. Bon, e nou ti santi sa bezwen o nivo Legliz Katolik pour nou fer en keksoz ozordi. Sa ve dir pa keksoz ki ti'n aret net, i ti zis, annou dir, i ti dormant. Ti dormant. Apre letan keksoz in, kapab dir, in elev en pti pe, logmantasyon, sirtou dan bann sibstans, dan bann labi, dan bann keksoz, la ki zot deside pour relans li en pti pe. Vwala, vwala. In ogmante dan labi, me an menm tan osi ki COVID in diminye, nou santi ki nou annan keksoz pour fer la, nou pa kapab aret net. Nou pa ti'n aret net de tout mannyer, en. E, bon, lasosyete, parski nou, fodre pa annan rankont, etsetera. Ou konnen ou menm koman ti difisil, pa rasanble, pa rasanble, etsetera. Epi apre, nou pa ti annan ase dimoun osi pour travay an rezidansyel, en. E donk, se pour sa osi ki nou bezwen arete, reflesir, vwar kwa ki nou kapab fer pour kontinyen sa travay. Parski mon krwar i en travay, li non selman enteresan, me li enportan pour lasosyete isi, en. Seychelloise, li byen enportan parski i annan en bezwen. La, lot zour, mon pe lir lo en statistik kot pe dir, se pa o nivo, deza dan lezekol menm, en, bann zanfan an az de skolarite, zot annan, se pa, nou premye dan le pei d'Afrik. Wi. Wi, wi, wi. Ensi ke lalkol. Donk, se ki ve dir ki nou pe atak non selman pour ladrog, me osi nou bezwen ed bann dimoun ki dan lalkol, ki dan lalkol. E zisteman, eski i ve dir ki prezan i annan keksoz, depan zot ti avan, depi back in the days, 2009, eski i ve dir i annan keksoz ki zot santi zot pou bezwen ranforsi, amelyore pour up en step pli devan pour kapab, anfen, anmas sa bann dimoun e fer zot bliy bann keksoz? Me parey sister in dir, e pour le moman, i pa zis ladrog, i osi lalkol. E menm lo nivo lekol, nou pe war atraver zot bann surveys, zanfan lekol pe gout lalkol ase boner, ou war. So la, e dan milye travay, dan landrwa travay. So nou pe vwar ki nou pe bezwen al en pti pe pli lwen osi la, an deor, avan ti zis dan sant, me prezan i parey ler nou pe dir nou pe regard kot nou pou ale apre sa travay ki nou fer la. Posibleman i pou anmenn nou dan lekol, i pou anmenn nou dan landrwa travay. Ou war? So, i deborde, vreman. Eski i ve dir prezan letan, en keksoz ki zot ti pe fer dan sant, prezan zot war zot pe bezwen sorti dan sa sant pour zot al adres sa sitiasyon? Posibleman, akoz petet kliyan ki bann dimoun ki bezwen sa lasistans, ou pe vwar pour dir i bann dimoun ki pe sorti dan milye travay pour le moman. Ou vwar, savedir dan travay osi i annan. E nou tou nou'n travay. Nou konnen pour dir dan milye travay i pa fasil. Non, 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 non. Non, wi, wi. Me petet i pou bezwen serten laranzman osi avek bann lorganizasyon. Vwar si zot annan welfare zot staff, akoz i pou enportan ki sa bann lenformasyon i ganny pase. Pa neseserman pour al vwar dimoun, me selman pour pas sa lenformasyon, pour kree sa awareness ki i pa safe. Ou vwar? Eski i vedir, prezan, i pe ganny byen akeyir sa bann lenformasyon? Ben, setadir ke nou annan lenpresyon ki lenformasyon pa pe pase. Ou vwar, pourtan nou'n fer dir dan legliz, mon krwar ti annan osi dan zournal, nou'n fer bann pti poster e tou pour sa. Me nou annan lenpresyon ki vreman, parske la pour le moman, pour dir ou laverite, depi le 3 Me nou'n konmanse, sak, nou pe resevwar bann dimoun lendi, merkredi, vandredi, de 4h30 a 6h. Eben, sak zour, i annan zis en sel dimoun ki vini. E an plis, nou ganny plis en alkolik. Mon krwar wi, si ou ganny en alkolik. Mon krwar, alor, kot bann droge. Alor, mon annan lenpresyon ki, ou vwar, e sa osi, mon trouve i annan en sanzman. Avan, bann paran ti vin devan pour dir, o, koumsa, ed zot zanfan pour fer tel soz, ed zot zanfan pour ladan. Mentnan, nou pa pe vwar sa. E alor, mwan, ozordi, mon ganny sans koze, mon ti anvi dir en kou ki bann paran, silvouple, oubyen zot bann partner, silvouple, akonpanny zot zanfan, akonpanny zot misye, zot madanm ki dan ladrog, amenn zot, swa lendi, swa merkredi, swa vandredi, pour zot ganny sa led, pour zot ganny akonpannye, parske menm si sa garson ou sa fiy vin tousel, li pa pou kapab tousel avek nou. Li bezwen ganny sa led venan son bann paran. Vwar, kot lakour, li bezwen ganny led. It start at home. Letan nou pe gete. Vwala. I sipoze konmans dan lakour. Wi, wi, wi. Apre la, kot sant, i pran son bout. Me selman si parey nou dir, bann paran pa pe fer sa zefor pour akonpannyen. E la travay i double prezan. Wi, wi. Sirtou zot dan sant. Epi kot zot pou ale, parske ou vwar, i annan en kantite lo semen e tou, me zot pa ganny sa sans. La, mentnan, byensir, letan nou pe koze, zot pe dormi. Egzakteman. Kisisa ki pe ekoute? Kisisa ki pe ekoute? Se paran ki pe ekoute la. Bann paran pe prepar zot pour al travay, zot pe ekout sa anmenmtan. Alor mwan, mon dir, mon envit bann paran, ale fer en zefor. Koz avek zot zanfan, etan zot zanfan byen, esey donn zot sa lide ki zot kapab tou, e nou'n ganny bann success stories letan nou ti annan avan, ou war. Alor, ki zot osi zot kapab sorti ladan. Ki zot in kapab remarke, ki zot in kapab dekouver depi letan ki zot in relanse? Antouka, i annan, parey sister in dir, i annan paran ki pran sa responsabilite. Me petet zot pa anvi vin devan. Ou war, zot koz avek zanmi, e nou tou nou konnen pour dir sa bann sibstans, ki sa swa drog oubyen lalkol, i afekte tou en fanmir antye, en? E i afekte zot travay, zot moral, zot sitiasyon finansyer dan lakour. Bokou fwa nou pe tande zot pe perdi keksoz kot lakour. So, i afekte fanmir antye, sa ki lenz i disparet lo lakord, en kantite sitiasyon. So, frer, ser dan lakour, zot osi zot pe ganny afekte. So, si paran pa pe kapab vini, kantmenm en frer oubyen en ser, ouswa en zanmi, i vin avek zot, akoz ou war letan ou pe koz ek zot, petet zot santi zot en pti pe pli for si i annan en lot dimoun akote zot. Wi, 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 wi. Akoz i annan ezitasyon parfwa dan sa size, i ase sansib, me selman i annan ezitasyon kot sakenn i dan son pti kwen. Selman nou tou nou anvi larepons, me selman nou pa pe serse. Zisteman. E nou realize i annan en kantite dimoun ki bezwen led. I annan sa progranm dan Dimans bomaten la, ki Nathalie i fer. Radio Sesel. E sa progranm, si ou ekoute, i annan tou en kri, tou en leokri bann paran ki bezwen sipor. E parfwa, i pa zis pour drog ek lalkol, se zot bezwen en dimoun pour koz ek zot. Wi. E sa sant, i en sant dekout. So, nou osi pare pour nou ekout nenport leokri ki ou annan anmenn la, akoz nou tann en kantite lo sa progranm. E sa i ti enn sa bann progranm kot nou ti ganny sans anvoy en pti pe lenformasyon. So, nou ti a swete dimoun ti ava vini. Eski i vedir ki Sant d'Accueil de La Rosière i pe fer en komitman la, ki zot in relanse? Wi, e nou commit nou lekor pour vreman a la, koman mon pou dir sa? Vreman nou anvi ede, en, ki nou, laport li ouver, zot annan en nimero telefonn, zot kapab vini, en. Epi se sa, mwan, mon ti ava envit bann paran, mon ti ava envit bann partners e tou sa, pour zot vini. Vin enn fwa akonpannyen, parski tousel sa garson, sa fiy, li pa pou kapab sorti ladan, ki lalkol, ki ladrog. Zot bezwen ganny sa lenfliyans, bezwen ganny sa latmosfer kot lakour, pour zot kapab vreman fer keksoz valab e ki zot kapab sorti ladan, latet anler, epi pa pou retonbe. Se bann ki pa'n retonbe dan lezane avan, ki'n viv dan rezidans, mon rapel, tou sa bann garson, si zot in sorti, se parski zot in ekout, zot in ganny zot madanm, wi, in akonpanny zot en kantite, oubyen zot misye, oubyen alor zot paran in la deryer zot, in touzour akonpanny, in touzour vin serse, kwa ki mon pou fer, sister, kwa ki nou pou fer, etsetera. E alor, zot in kapab sorti. Me nou, nou kapab ed en parti, konn en poursantaz, dizon, pi paran fer en poursantaz, e lanfan li, sa dimoun ki dan ladrog ou dan lalkol, li, li annan son poursantaz osi pour li fer, parski son pli gran responsabilite se li. Parski osi nou bezwen konnen, fodre pa ki paran amenn zanfan, obliz zot. Si zot ganny oblize, zot pa pou fer nanryen. Fodre zot menm port dezorme. La, mon rapel, ti annan en garson dir mwan sa, sister, mon'n gout tou. Mon'n gout tou kalite. Wi. Wi, i dir mwan. Tou kalite sibstans. Tou kalite sibstans, mon'n gout. La, mon anvi arete. E vreman, in vini, papa in amenn li, zot in sorti. Ozordi, in marye, annan zanfan. Vwala. Eski i vedir ki sant pe akeyir nenport ki, i pour tou li, san okenn lapreferans? San okenn relizyon. Non. En? San okenn relizyon, san okenn preferans. Pe enport ou relizyon, nou ti annan mizilman ki ti dan nou sant. Wi. En, sa, napa problenm pour sa. Ni nou pa get relizyon, nou get let imen. Let imen bezwen remet li debout lo son de lipye, alor nou aksepte li, nou akey li. Vwala. Me Madanm Anderson, pour ou apros sant dakey li menm, i bezwen annan serten prosedir pour ou vini, annan petet en form pour ranpli, keksoz. Ki mannyer ou apros? Pa neseserman form. I annan dimoun ki telefonnen, be depi kot i sitiye, sant dakey, e depi ler i la, bokou dimoun i konnen pour dir i la kot lakour legliz dan bor Domous, pre dan bor kot lenprimri Sen Fidel, en gran car park la, bokou dimoun i frekant sa car park. So, i pa neseserman vedir ki ler zot pe vin la anndan, dimoun pou krwar pour dir zot pe vin rod lasistans. Akoz sa ler ki nou pe fer sa lekout la pour lemoman, i ant 4h30 a 6h. Bokou dimoun pe sirkile la. So, i en walk-in service osi. Pa neseserman ki ou bezwen telefonnen, i annan son poster devan laport, i annan son bann nimero lo la, sa dimoun i kapab telefonnen, me sa dimoun i kapab walk in osi, akoz nou la disponib pour nou. Sa vedir a tou moman i annan dimoun la. I annan dimoun la. Ant 4h30 a 6h, Lendi, Merkredi, Vandredi. Mardi ek Zedi, non? I pou toultan annan dimoun la. I pou toultan annan dimoun. Mardi ek Zedi napa personn, me zot kapab telefonnen. E zot dir nou zot kan ki oke pour zot. Konmsi nou, nou go with the flow, nou fer nou available pour zot, akoz Lendi, Merkredi, Vandredi, pou toultan annan de dimoun la. Savedir sa time frame ki zot donnen, 4h30 a 6h. A 6h, konbyen dimoun zot vwar? Well, pour lemoman, petet de, petet enn. Petet. Me si ou le, nou kapab fer sa ki nou apel en group counselling. En group. Si nou annan plis ki sa. Plis ki enn. Sinon, la nou pe fer en one to one. En? plito en one-to-one counselling ki nou pe fer avek zot. Me sinon nou kapab fer en group, si zot vini, dizon, i annan senk droger ou alkolik avek zot fanmir. Me nou fer en gran group. Bon. Parski souvandfwa, paran osi, zot kontan pour vwar, tyen, mon pa tousel dan sa problenm ki mon annan avek mon zanfan. Madanm pou dir, mon pa tousel. I annan lezot madanm osi ki la, ki pe soufer. I annan lezot msye osi ki pe soufer, ou konnen. Alor, donk, rann zot kont ki letan nou dir nou soufrans, li pli fasil pour nou. Letan nou pe dir nou soufrans, li pli fasil pour nou, pour nou santi sa sipor sorti non selman kot nou ki animater, sorti osi kot tou bann lezot dimoun ki la. Parski nou bezwen santi sa sipor dan lasosyete. Apre, i annan osi sa bout kot, malgre ou'n vwar zot dan sant pandan sa 1 erdtan edmi, 2 erdtan, parfwa i pa sifi. Konversasyon i ale. I pou ale pour plizyer zour. Wi, konversasyon i ale pour pli tar. Apre, demen, ou donn en pti call, ou demande koman sete. Akoz nou vin parey en pti fanmir, en, nou vin parey en pti fanmir. So, detanzantan, ou donn en pti call, demande tou zafer pe al byen. So, i annan sa swivi osi. I pa zis sa pti letan ki nou la kot sant. Se menm sa, sa swivi, eski en dimoun, kekfwa, in vini, dizon, 4 er edmi, zot in ganny sans koze, parfwa en pti pe pli tar, 6 er i sonnen, zot ankor la menm. Selman, eski i vedir ki sa dimoun i pa pou tourn ankor li, sa koze, i pou tournen, me ankor lezot preparasyon avek li ki zot bezwen fer. Tou le semenn i pe retournen, epi i annan bann paran pou telefonn nou. Menm zot pa vin avek zot zanfan, zot pou dir, "Sister, koman i ete? Koman ou'n vwar li ozordi?" Ou konnen? E ozordi i pa'n vini, et cetera. Mon santi en lentere osi sorti kot bann paran, me pa forseman letan zot pe vini, me zot annan sa lentere par telefonn. Bon, zot pou telefonn nou, pou demann nou koman sa va. E bann reaksyon ki zot gannyen letan zot fer sa swivi? Ben, zot konnen, zot bezwen, nou dir zot, nou dir sa, zot pa pou vin zis en sel fwa, li sir plizyer rankont sa. Zot dir nou, wi, zot dakor, alor nou dir zot, ben, a la prosenn fwa, 4 er, wi, zot pe vini, e si zot pa kapab vini, mwan, mon'n vwar, nou annan dimoun avek nou la, zot pou telefonn nou pou dir, ozordi, mon pa'n kapab vini. Ou mon pa pou kapab vini. Me selman zot vini, si ozordi, dizon ozordi pa'n vini, a dir, mon a vin lannmen oubyen apredemen, selman zot vini. Non, me zot plito gard menm zour. Zot plito gard menm zour. Si zot abitye vin dan Lendi, zot pou vin dan Lendi. Dan Lendi menm. Parski pa menm dimoun, ou vwar. Mwan, mon vini dan Vandredi avek Miss Anne. Epi ou avek Per. Mon vin avek Per Eloi dan Lendi. Epi i annan Anselmine avek, wi, en lot group ki vin dan Merkredi. Alor, donk, zot kontan revwar menm, konmsi, menm vizaz zot in abitye osi pour kapab koze. Sa osi nou bezwen tenir kont, en. I annan en teks ki'n tonbe, i dir, bonzour, nou oule anmenn nou zanfan pour li sorti dan sa drog. Me selman li menm, li dir ou wi, me selman i pa zanmen ale, i toultan swiv dalon. Voilà. Li pa ankor, li pa ankor. Frekantasyon la, i en lot zafer li osi. Sa vedir li pa ankor deside. Zour ki li pou deside pour dir, "Mami, amenn mwan." Sa zour la, ou konnen li pou ale, li pou geri. Li pou sorti ladan. Tan, ben, manman la ki bezwen kontinyen koz avek li, kontinyen koz avek li, ziska se ki sa zour ki li isi, li leve sa maten, li dir koumsa, "Ben, ozordi mon'n deside, mami, amenn mwan, mon pou sanze." La, li pou sanze, vreman. Sa vedir, i pou depan lo li, la. La, depan lo li. Paran kapab koze, dimoun kapab koze, me i annan en poursantaz kot li, li bezwen pran son desizyon. Voilà, pour ou ki'n demann sa kestyon, Sister Alice in donn larepons, sa vedir, i pou annan en zour, i pou annan son ler, kot li, i pou dir ou, li pou leve bomaten, dir, "Mami, la, nou pou bezwen ale." I pou annan letan ki zot in fatige ek sa bann zafer. Voilà, en moman donnen zot pou fatige. Wi, zot fatige, zot nepli, e sa, mon rapel sa garson la ankor, konmsi mon vwar li devan mon lizye, letan i dir, "Sister, mon'n gout tou. Ozordi mon anvi arete, mon'n deside pour mon arete." I dir, in vini ek son papa, in arete. Ozordi, on dirait pa si ti ladan. Non, non, non. A lepok, mon rapel, nou ti dir zot osi, pa donn larzan, pa isi, pa laba. Me papa dir mwan, letan i bezwen soulye, mon dir, "Ale, nou al magazen." Al aste, mon peye. Bon, ti annan kantite keksoz ki paran ti fer avek zot a se moman la. Fodre pa annan lalkol dan lakour, fodre pa serten soz. Kantite keksoz ki nou ti eksplik paran koman zot bezwen viv en lot mannyer la, akoz sa garson i la. Bon. Me sa vedir sant dakey, li, in ouver, lekel ki par deryer zot, ki pe ed zot, pour fer sa? I en proze levese, kot levese, en proze Legliz Katolik, vreman, akoz legliz, nou bezwen osi al ver dimoun ki pa vilnerab dan lesans mizer or whatever, me i en lamizer tou fason. En, i en lamizer tou fason. Akoz ou perdi en kantite keksoz, ou perdi ou dinyite, ou perdi respe, e legliz i bezwen al ver sa bann dimoun e esey ed lafanmir, ou war. Dan bokou sa bann landrwa, i annan zanfan ki pe grandi. E nou bezwen fer sir ki zanfan i annan model dan lakour. E ki zanfan i rekonnet pour dir swa mon gran frer, ouswa papa, ouswa manman, i annan en keksoz. La konmela nou pe tret ladiksyon konman en maladi. En maladi. Wi. So, zot bezwen konpran sa bann keksoz. Malerezman, nou pa pe ariv kot zanfan pour edik zot lo la, sa, ziska mentnan, Minister Ledikasyon i pran dan zot bann diferan progranm ki zot annan. I annan bonpe travay, so. Me kantite travay, kantite travay. So, legliz i bezwen asiste dan sa bann sitiasyon koumsa. Dan sa bann sitiasyon parey. Pi nou pe fer en travay benevol, en. Nou pa pe ganny peye pour nou vin la. Nou fer sa de tout notre cœur. Nou kontan pour nou ed bann dimoun, akonpanny zot. E nou happy, si ou le, letan nou santi ki bann dimoun in vreman sorti ladan, letan zot rankontre nou, "Sister, get mwan." Wi. Konnen? E sa, ou fyer en pti pe, ou dir, "Ben la, ou'n donn en parti, ou letan, vwala, ou letan, wi." Bann text ki pe tonbe, i dir, "Bonzour Carole, bonzour osi." I dir, "Be konmela manman avek papa osi i servi drog avek zanfan." Se sa ki nou dir, dan lakour. Vwala, se sa, dan lakour. Dan lakour. E se vre, sa se en realite, en, se en realite, wi. En lot text osi, bann konpliman osi ki pe antre, i dir, "Bonzour, bonzour osi." I dir, "Mon ti a kontan felisit Legliz Katolik pour sa linisyativ. Bon kouraz," bann konpliman pour sa travay benevol ki zot pe fer. Me petet, avan nou terminen, ki lobzektif, disi 5 an, kote sant pou arive? E ki zot pou gannyen, zot pou annan zot successful stories, zot pou fer lareisit avek laplipar dimoun? Ki zot ti a kontan? Petet pa laplipar dimoun, me mwan mon dir si nou kapab fer 5, 10, i deza bokou, ou war. Nou pa pe rod kantite, nou pe rod kalite. Epi ki dimoun konnen ki nou la pour zot, en, nou la pour zot, nou reste, nou laport ouver, pa bezwen pran randevou, pa bezwen isi laba, zot arive, nou pou resevwar zot. Zis pa fer sa bann move direksyon. Non. Zis pa fer sa, se sa. E nou ti anvi osi ki, e sa li domaz, e mon konnen osi ki i annan defwa tout lafanmir i ladan. E sa li pli difisil ankor pour kapab fer zot sorti ladan, en, pli difisil. Me petet nou bezwen rode, parski nou, la nou'n konmans koumsa, eski nou pou reouver nou sant, nou pa konnen. Me pour le moman, nou konmans par sa lakey selman. E pli tar, nou ava vwar koman sitiasyon pou ale. Pou ale, pou deroule. Nou pa pou kapab koze la pour disi 5 an ki pou ariv nou. Ki pou arive. Me la, li, au jour le jour, nou fek konmanse o mwa de me, nou vwar, nou pe konmans, koman nou dir, pti pa, pti pa, nou pe fer. Me selman, zis pour konplemant sa ki sister in dir, nou pa pe vwar sikse disi 5 an. Vwala. Deza, nou pe vwar sikse, akoz deza, parey mon'n dir, nou konmans vin parey en pti fanmir, nou'n fini konmans bond avek sa bann dimoun ki nou pe zwenn. E zisteman, i annan enn ki mon'n zwenn li dan en landrwa travay, li menm li in tous mwan. Li tous mwan, i dir mwan, "Me osi ou la?" Mon dir li, "Wi." Ou pa ti pe menm realize. Mon pa ti pe realize. So i montre ou ki nou pe rekonnet kanmarad. I annan rekonesans. Wi, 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 i annan rekonesans. E apre, Theresia, bonzour. Theresia, i dir ki Bondye i beni zot. Apre, an menm tan, i dir, me i annan fanmir li ki fer sa servis, zis zot pa pe vin devan. Zisteman, sant dakey de La Rosière in relanse zis pour akey sa bann keksoz, e parey sister e Madanm Anderson in pe dir, in donn en pe detay la bomaten lo sant dakey de La Rosière, kot zot sitiye laba ziska 4 er edmi ziska 6 er, zot akey bann keksoz parey, pour koze, pa neseserman pour koze, pour petet apre ou a kapab fer ou own refleksyon, pour ou kapab sorti de sa bann zafer. Wi, parski i annan defwa, sa bann la zot gard tou andan, zot annan en soufrans, parski souvan, ou konnen mwan, pandan, se pa en dizenn lane, mon ti pe travay avek CARE. En keksoz ki mon'n rann mwan kont, souvandfwa zot dir koumsa ki ladrog, e ben dalon in donn mwan. Mon dir zot dalon pa'n met dan zot labous. Zot in pran ek zot lanmen, zot in, me ki'n arive? E souvandfwa, sa in konmanse par en problenm enteryer ki zot bezwen dir. Kan zot arive dir sa, premye pa de gerizon. Bon, premye pa. Letan zot annan konfyans, zot dir, wi, sister, mon rapel, ti annan sa, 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 sa. A bon, alor la, nou kapab, apartir de la, konmans en seminman, fer en counselling pour zot kapab vreman arete. Bon. Alor, sa Cécile, ou ki pe ekout nou la bomaten, ou ki pe regard nou la bomaten, ou santi ki sa sant i pou kapab ed ou de nenport ki fason, pa bezwen ezite, san okenn ezitasyon, desann tanto apartir 4h30 kot sant dakey de La Rosière e ou a ganny dimoun la asize, fer sa dyalog e va vwar ki mannyer ou a soulaze premyerman e ou a kapab war sa lot next step pour ou kapab amelyor ou lavi toultan. Bomaten osi mon fek dir, get en kou lekor e zisteman sa osi ki ou devret pe fer. Pourquoi pas, you never know. Disi dan bann de trwa mwan, ou pe konmans dekile avek sa bann zafer. Alor, se zis ganny kontak avek sant dakey de La Rosière. Sister Alice, mersi bokou. Mersi. Madanm Anderson, mersi bokou pour fer en pti letan la bomaten, pour vin donn en pti pe plis detay, letan ki ou'n fek relanse. Wi, wi, e zisteman, tanto mwan ki la, dan sant, nou de Per Eloi. Madanm Anderson ki la tanto, savedir ou ki pe regard nou la bomaten. Nou de Per Eloi. Ou pou ganny Madanm Anderson tanto, si ou pou sot en pti kou tanto, apartir 4h30. Bokou mersi, nou konnen travay la. Wi, wi. Menm si zot fek lanse, me selman kontinyen fer sa ki zot pe fer. Me i gou. Mersi. I gou tou, Madanm Anderson i dir gou. Apre se desann osi, fer sa dyalog pour fer li pli gou. Mersi bokou. Bonn zournen ozordi. Mersi, Carole. Ti en plezir. Ekout nou, ki ou donn nou sa sans pour fer lezot dimoun antann seki nou pe, ki bokou pa'n antann, zot pa'n vwar, dimoun prese, pa pe vwar lo poster, et cetera. Donk la, mentnan, omwen zot in antann pandan ki zot pe pare pour al travay. Nou swet zot en bon lazournen. Mersi bokou. Pareyman. Mersi. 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 E nou pou zwenn en de lezot dimoun dan nou dezyenm parti topik konversasyon, bann dimoun ki an preparasyon pour zot al GMG, zis apre sa. E vwala, kot nou'n ariv dan dezyenm parti nou topik konversasyon pour la bomaten. Dezyenm parti konversasyon ozordi, nou koz lo World Youth Day ki tre, tre byento pe aprose e i annan group GMG ki pe fer deplasman pour al an Lisbonne, Portugal, laba pour bann preparasyon. E zisteman, mon annan de envite ki'n zwenn mwan la bomaten. E byensir, se Maureen Dubel e osi Rosabelle Noël ki'n zwenn mwan pour nou ganny en pti pe plis detay lo sa deplasman. Medam, bonzour. Bonzour. Bonzour, Carole. Konman zot sava? Byen, mersi. Byen fer wikenn? Wi, akoz ti en pti pe plen, akoz yer nou ti pe fer lanvwa katedral. Wi. Nou fer lanvwa avan nou ale konmsi. Savedir sa wikenn ki'n busy sa? Wi, se sa. Nou'n okipe. E menm i pa'n zis pour sa wikenn, in busy depi lo komansman. Parski depi lo debi, kan in dir nou pour dir pandan sa GMG pou ale la, deswit nou bezwen konmans met nou an preparasyon. Enn se ki nou bezwen konmans, nou anrezistre nou lekor, me apre, deswit nou konmans pare pour tiket, konmsi tou bann preparasyon in konmans depi lannen pase, depi Novanm, nou'n konmans prepare konmsi pour sa. Konmsi en pe travay. Wi, wi, akoz ler en zenn in pare pour li ale, parey ou konnen, larzan dan pos i pa bokou. Prezan ou bezwen konmans sa preparasyon depi la. Akoz sa bann zenn la, zot pou konmans prepare, konman zot in dir wi, la nou pe ale, la zot bezwen konmans anmas zot larzan. Akoz premyerman, nou bezwen konmans ek tiket. Rod en lazans. Tiket ki pa bon marse la. Non, ki pa bon marse, se sa. Akoz ler nou'n konmanse la, parey, i fer mon rapel pour nou group pour nou. Akoz parey dan dyosez la, nou annan de group. I annan en group ki sorti dan dyosez menm, apre nou, nou sa group Néokatékiména. Nou'n sorti dan group ki sorti dan parwas Mont Fleuri, Anse Royale e Anse Boileau. E zot osi zot annan enn de bann parwas ki form parti zot group. Me selman nou tou nou form parti en sel dyosez Sesel ki reprezant Sesel. Ki reprezant Sesel. Anba paviyon Sesel, wi, se sa. Me prezan nou dan nou kote pour nou, parey Néokatékiména, nou konmans prepar nou depi koumsa nou, depi lannen pase, nou bezwen konmans al ek sa tiket. al rod en lazans. Me parey ler nou'n rod lazans, parey nou ti konmans avek Turkish Airlines, akoz konman i ti dir deswit, mon ti dir, bon, annou konmanse, nou al ek Turkish, ki ti kout en pti pe pli bon marse. Be ki'n arive se ki konman mon'n fini fer peyman, kat nou ti'n fini fer peyman. E apre Turkish deswit i dir koumsa pour dir, i anvoy email, i dir koumsa pour dir, be pou napa pasaz, fodre nou cancel nou pasaz. Prezan mon ti pe rod be ki rezon, be apre i dir nou koumsa se ki i pa operasyonnel, pou napa. Pou napa sa flight ditou. Pou napa sa flight, avan parey ou pe vwar, pour dir Turkish pa pe operasyonnel pour le moman. Konmsi sirtou i ti dir nou espesyalman sa Zilyet, sa Out. Prezan mon ti bezwen cancel sa pasaz, mon ti esper Zanvye ouver, mon cancel pasaz. Apre deswit, mon ti bezwen al rod en lot airline. Be la mon ti al avek, rekomanse prezan. Wi, mon al ek Emirates. Me luckily, konmsi ek Emirates, mon'n kapab ganny sa pasaz, kot ler mon'n al ek zot, zot in dir nou, OK, par lao 10 dimoun, i annan en pri ki donn nou. E la, nou ti gannyen akoz nou annan 18 nou dan group. Konpran, la nou ti kapab ganny en pri ek Emirates, ki donn nou en dele letan ki nou bezwen pey sa tiket. La, la. Se la prezan in donn nou ki alafen Me nou ti konplet tou. Tou tiket nou fini. La, la. Me selman Carole, i pa fasil, en. I pa telman fasil akoz, sirtou ler ou pran responsabilite en keksoz. Prezan tou sa keksoz i pou tonm lo ou, konpran? E menm apre nou ti annan bann akomodasyon, nou bezwen, bann dimoun donn larzan tou le mwan, desarz en pti larzan pour kapab pey akomodasyon. Pran en pti rezerv. Se sa, pour nou kapab ale. Me selman ki mon kontan, se ki alafen, ozordi mon krwar i bann dernyen moman letan, se ki la nou dan bann zour Sesel, i nou raport fri. La, ou vwar, in vreman an mas valiz mont lo avyon la, prezan. Valiz osi, i annan ki'n deza fini fer zot valiz. Fini fer zot valiz, wi, i annan fini fer zot valiz. Zisteman, i en rasanbleman zenn sa. Se pourkwa i apel JMJ. E sa, i pe ganny fer tre byento depi, mon konpran, depi le 23 Zilyet? Wi. Zot pou deplase kan, savedir? Nou pe deplase le 23, nou group pe deplase le 23. Nou pe al swiv premye semenn dan en dyosez. Ou swazir dyosez ki zot ofer ou laba, Portugal. Nou'n swazir Évora, nou pe al Évora. Ki de zour nou pou al dormi dan en kolez, dan nou sleeping bag. Apre le 26, nou pou ganny akeyir dan bann fanmir ki zot akeyir ou, zot donn ou manze, zot welcome ou konman ou fanmir, ki apre ou grow en lanmitye spirityelman. E tousala, avan nou prepare, parey Maureen in dir, i pa fasil, ou ganny bokou challenges, apre nou ganny bokou sipor osi. Nou ganny sipor ki ozordi mon anvi profite remersi tou sa ki'n siport nou, finansyerman, spirityelman. I bokou challenges ki avan ki ou al pour resevwar sa lazwa, sa leksperyans, i en trial ki ou pase avan. E tou en preparasyon spirityelman, letan ou pe gete, konbyen zot ki pe fer sa deplasman? Lo kote Neocatechumenate i annan 18. I annan 18, non? Lo nou kote i annan wit, e enkli Per Eric ki pe akonpanny nou as nou leader. Ozordi, dir mwan i pa pou vin lo televizyon, selman i ava anvoy de dimoun, mon mazinen i pe regard nou la bomaten. Savedir, si mon konpran, se de group, de diferan letan ki pe ale. Wi, se sa, de group. Akoz nou parey nou, nou pou kit isi le 24, nou. Zot pe kit le 23. Wi. Apre bann preparasyon osi ki nou'n fer, parey nou dan Neokatekimenal, nou preparasyon parey tou le mwan la, nou fer bann skritasyon laparol, konmsi pour bann zenn vreman kapab antre. Espesyalman bann zenn ki fer sa, antre dan sa bann parol. Akoz parey ler ou pe gete tenm ki Lepap ti servi lannen pase, i ti servi sa tenm Mari, Mari ler i ti leve, i ti ale apre ki Lanz Gabriel ti anons avek li ki pour dir i pou ansent. Deswit, Mari ti pran larout pour li ale. Selman si mon look back, parey dan dernyen JMJ ki ti fer 2020 an Panama, tenm ki ti servi se ki ler Mari ti'n ganny sa lanons la, Mari ti dir koumsa pour dir ki tou i ariv selon laparol. Sa ti enn. La prezan, i kontinyen avek sa, ek Lavyerz. La, i pran sa bout kot Mari prezan, i an mars, Mari an rout. Me prezan sa ki nou pe fer la, se ki parey sa bann zenn la, i ganny sa lapel pour zot kapab al sa pelerinaz, pour al fer sa rankont avek Lepap laba, akoz parey son sanmdi swar la, le 5, i annan sa vizil, nou fer rankont ek Lepap. E son dimans osi, nou fer sa gran mes, ankor nou fer rankont avek Lepap. Me tousala la, bann zenn i tir keksoz ladan, konpran? I tir keksoz, bann keksoz pozitif, laparol ki ganny dir, e zot anmas sa. Akoz laba se tou i parey en pelerinaz, konman en misyon ki bann zenn pe al fer, e apre ler zot, i pa en vakans. E ler zot retour la, zot pou bezwen fer sa, donn sa leksperyans. Kwa ki zot in resevwar atraver sa? Akoz parey mwan, mon pe akonpanny zot, me selman mon ti'n deza en zenn ki'n fer plizyer JMJ. Mon'n fer plizyer JMJ, mon'n al Itali. Sa vedir ou deza eksperyanse. Mon'n deza eksperyanse. Itali, Kanada, Ostrali, tou sa bann landrwa mon'n deza fer sa JMJ. E mwan osi, ozordi, si mon pe vin sa akonpanyater pour bann dimoun, se ki akoz mon'n ganny sa leksperyans pour mon kapab ozordi ed sa bann zenn pour zot bouze. Konpran? Akoz ozordi la, ou regarde la, bann zenn zot vreman, ou a dir zot stuck, zot reste en sel landrwa. Zenn pa pe bouze, ou konpran? Me atraver sa, parey nou, sa group zenn ki pe ale la, mon pe get zot konmsi en lenvitasyon kot pour zot vreman, parey dir ou Mari la, i ti sorti, i ti ale avek lanfan Zezi ki ti'n deza pe konmanse dan son sen, i ti an rout, i ti pe bouze pour li al kot Elizabeth, son kouzin. Me se sa ki bann zenn ozordi pe fer. Akoz pa pou fer li zot menm, Carole? Avek Bondye, avek Zezi dan zot, ki zot kapab bouze, pour zot kapab al fer sa JMJ. Kapab vin posib. I annan bann dimoun ki pe regard nou bomaten, ki pe apresye nou topik konversasyon. Mersi bokou si zot pe apresye. I annan menm en teks ki dir, i dir, mon ti ganny sans fer letour Portigal, e mon ti al kot Fatima, osi kot La Sent Vyerz ti aparet. Mon santi fyer ki Sesel pou ganny reprezante dan JMJ, bravo. Zisteman, sa bann zenn ki pe ale, an dot mo, nou pou dir, wi, zot pe reprezant Sesel lo sa vwayaz. Akoz nou annan paviyon nou tou, nou annan nou paviyon tou, pour fer reprezant Sesel. Actually, nou vin en anbasader Sesel. Wi, nou pe al reprezant Sesel. Even i de group, mon fek konn Maureen. I konmsi nou konn kanmarad, se pa konbyen lannen. Se sa. Depi lontan. Me i menm parey bann leksperyans ki nou pou resevwar laba. Sa bann fanmir mannyer pou akey nou, i pou konmsi nou konn zot sitan lontan, i bann leksperyans ki i tous ou, i anmenn lazwa dan ou leker, ou war prezans Bondye ki egziste, e i merveye. Mon pa pou deny en lenvitasyon ki ler ou gannyen pour dir, pour parle. Wi. I bokou difisil, me ou arive, Bondye napa nanryen ki enposib. Wi, se sa, vre ki dir. E JMJ, byensir, lontan i egziste, e sa bann vwayaz koumsa, ou dir ki dilem ou'n pas ladan avan ler zot in kapab nobou dir la, nou konfirmen, nou pou fer sa deplasman. Selman i annan en group dimoun apard ki legliz, i annan en group dimoun ki bezwen deryer zot, en sipor, en partener petet. Selman parey mwan, lo kote Neokatekimenal la, nou annan nou lekip katesis, nou annan nou en lekip katesis ki ladan i annan pret, i annan lezot, konmsi bann dimoun ki form parti ladan. E zot, zot pa baze isi, zot baze deor. Me selman zot, zot la pour ed nou isi Sesel. Parey nou isi, nou donn tou bann lenformasyon. Parey nou annan en group WhatsApp, nou koz, nou anvoy tou lenformasyon lo la. E prezan laba, zot, li ki prepar tou sa bann keksoz pour nou kapab resevwar. Akoz nou isi, nou pa pe kapab fer nanryen. Nou bezwen dimoun deor pour kapab ed nou, pour nou kapab resevwar nou. Pour nou koumsa en pti pe. E zisteman, zis pour fer ou vwar en pti pe bann portre, bann ki le medam in anmennen la bomaten pour partaz avek nou, pour fer zot konnen kwa sa deplasman, what is all about, sa i bann past JMJ kot zot in ale, bann deplasman. E i annan en kestyon ki dir, Carole, demann sa de madanm si zot kapab met mon non dan lapriyer, mon vreman dezespere, mon ti a kontan donn ou kontak sa de madanm anmenmtan, e ou ti ava fer sa konversasyon, e zot ava konversasyon, sa madanm pe demande pour met son non dan lapriyer, petet i pa en zenes ki ti a kontan fer sa deplasman, me byensir, mon pou donn ou kontak sa de madanm, e koumsa, zot a kapab fer sa dyalog, fer sa konversasyon. E Teresia osi pe text nou, mon pou pran en lot text la bomaten, i dir, dir zot si zot kapab, zisteman, si zot kapab call. Mon pou donn sa de madanm ou kontak avan nou separe, byensir, koumsa. Byen kontan, koumsa zot kapab fer sa konversasyon, konmsi gou letan ou pe fer sa deplasman parey. Alors, bann zenn la dan Sesel, profite pour zwenn group, e koumsa zot a kapab, tou le lannen i fer sa. Tou le 2 an. Tou le 2 an i fer sa, zot kapab zwenn sa bann madanm, zot a kapab al bann deplasman, seminman ansanm avek bann lezot pei, pourkwa pa, ou fer lapartaz, en lot lantant, en lot lakamaradri avek bann lezot pei. E en dimoun ki dir sa i en bon keksoz, kot bann zenn i agrandi zot lafwa, be napa pour bann ki 50 an montan. Se la ki nou pou krwar ki lavi i konmanse. Mon swete Per Eric pe ekout nou la bomaten, Per Eric, 50 an montan, bann dimoun pe demande eski i annan keksoz pour zot, akoz nou pe koz zis bann zenn la, GMG. Per Eric petet i anvoy larepons pour nou, i a kapab donn nou. Non, i annan, i annan. I annan, i dir. Mon pa en zenn, mwan. Ou pa en zenn. Mon pa ganny konsidere konman en zenn. Mon krwar ou en akonpannyater. Mon en akonpannyater, me mon resevwar leksperyans ki zenn pe resevwar. I sa menm lazwa. Ou kapab annan 60 an tou. You are welcome. Se sa. You are most welcome, akoz sa lazwa ki sa zenn pe eksperyanse, ou osi tou ladan. Ou kapab, oh, yes. Amen to that. Your question has been answered. I annan pour 50 an montan, pa bezwen ezite pour fer sa bann keksoz. Wi, Carole, parey osi kot nou, nou Katerina la. Pli vye ki pe ale, i annan 68 an. 68 an? Wi, oh, wow. 68 an ki pe ale, ki i osi pe zwenn sa group. Akoz nou kapab dir, pour dir nou vye, me selman leker nou touzour zenn. Lespri ek leker i reste zenn. Akoz menm ler ou get lepa i dan vye laz, me selman ler i ek zenn, i zenn. Ler i ek zenn, i zenn, ou konpran? Se sa. En bon fason panse. Zisteman, i annan konpliman osi ki pe dir, morning, sa larises spirityel ek kiltirel i enkrwayab ki ou anmase dan GMG. Mon konnen en dimoun sa ki pe koze la, en dimoun ki'n deza fer sa pelerinaz, ki'n deza fer sa vwayaz, akoz i dir, in dir li menm i enkrwayab kwa ki ou anmase. Mersi bokou pour ou kontribisyon. E byensir, nou pou konklir avek sa vwayaz ki zot pe fer. Mon ti a voudre nou kapab koze ziska demen bomaten, me selman letan pa dan nou faver, i pa permet. Me mon, an swetan ki letan zot tournen, petet nou ava rankontre pour vwar zot leksperyans, akoz i byen tre rar nou koz en pe GMG dan Bonzour Sesel. Me selman an swetan letan zot tournen, nou a kapab, atraver Per Eric, byensir, nou a kapab rezwenn pour nou fer sa parkour. Ben, medam, bon vwayaz. Mersi, Carole. Travay ti la. Mersi. Wi. Me selman, a la fin di zour, in aport fri. That's it. That's it. Se sa ki konte, in successful avek Bondye, tou i posib. Parey nou dir, me fer bon parkour. Mersi, Carole. E sa i gou Lisbonne, Portugal, laba. Akoz nou menm nou eksite pour sa. Ah, me mon pa asize la, mon eksite, mon ti a voudre fer parti sa group. Bokou mersi. Mersi. E bon kouraz. Mersi. Ale, bonne journée à vous. Mersi, Cécile. Mersi, sa ti nou topik konversasyon.